Mga duha na kasimana ang naglabay ang Leyte Metro Water District, ipinagit ira General Manager Ronnie Cornico, nagsiring nga maluya it-awas sa mga gripo din niya syudad ng Tacloban, labi ng ngadto ang norte nga dapitan syudad kay ang ira mga pipe damot leakage, damot buho, damot na awas, damot tagas. Sanglit, it pressure, siring ni GM Cornico, naluya. Mahitungod nga naluya, hanorte, haros di na maabot. Hiton pressure itong tubig. Ano nakagubahin ni siring ni GM Cornico? Ginaakusaran niya ang mga patrabaho hit Department of Public Works and Highways. Di ba, siring ni GM Cornico, may da mga widening, di dahan mga widening, paspasain mga patrabaho, han mga contractors. Di dahil nga mga patrabaho, nagkatatara ang mga tubo han LMWD. Nagkabubuho, katima, ang problema pa, siringit LMWD, kay diri igin di report han mga kontraktor. Siguro nalikahin dako nga gastos, mamalamalahan, aayad-ayaron, sanglit diri, maupay nga katrabaho, may dalagihat leakage. May tungod may da leakage, apektado with pressure. Amo init version itong LMWD. Ginaakusaran it DPWH nga amo it culprit nga nagkaguguba it ira mga water pipe. Han gumawas ini nga akusasyon itong LMWD, naglalaom kita nga mabaton it Department of Public Works and Highways. Pero baka nagmiringaw la. Baga makasiring ka, nagpapakabutabungol. Nan amo nit sinisiring, makuri sang piton, it nagmamata nga nagpapakuro katurog. Siguro panahon nga itong pamunuan it DPWH, batunon nini nga akusasyon itong LMWD. Nga an ira mga patrabaho, hininga mga kalsada, ang rason nga nagkaguguba at mga water pipe ang LMWD, sanglit. Yan na. It mga water concessionaires bisan diin nagrereklamo hinpapreho. Waray awas, maluya nga awas, ginsisinukutan hira, bisan waray serbisyo. Sadang magbaton itong DPWH, hini nga igin aakusar hiton pamunuan hit LMWD.